mbere n'agashimira n'agatahana ugenda utwaye agashimira amakaye kweri barampaye n'imipira byinshi. Ewe Burundi we sagarara usagambe uri igihugu ciza gitengatiye ivyiza vyinshi. Ewe Burundi we sagarara usagambe uri igihugu ciza gitengatiye ivyiza vyinshi. Ndabana mu kicana bakunzi ba Burundi aho muhereye hose nibaza kumeze neza murakomeye. Uno musi n'umunsi udasanzwe twabazaniye bishasha. Imbere yacu hari umusore akiri muto cyane kumbure araza kutwibwira yongera twidondore mu buryo buhagije turabanza tumwakire. Nibaze ko aho muhereye hose muranyumva n'irya nyene rikunda kubashikiriza ibiganiro ni Levis harimo aze kunyitwa Abu. Ego kumbura umuntu wese ukavyumva ashobora kubivuga ko biba bimeze. Ego ndabaramuje cyane. Mahoro cyane namwe. Meze neza. Ego turashima. Ego murashobora kwidondora bari kubatwumviriza gatoya. Ya jewe ku mazina y'abavyeyi nditwa Nzobonimpa Fabrice. Ego nkaba mvuka mu Kayanza muri komine Rango mu ntara ya Kayanza nyene. Ego nkaba nsanzwe nkora akazi kanje ncungera inzego z'igihugu umusirikare. Hambavu yaho ndasanzwe ndi n'umuririmbyi. Yego kurumva bikaze none musanzwe mucungera inzego urumva muri mu nzego mbe je sinda nabimenyereye sinzi ukuntu bavyita ariko mbere turaza turabivugana ko bukebuke nta kibazo. Yego cyane biba bigoye cyane iyo muri mu ivyo mwayo mabanga ariko turaza kubishikako. Ni iki cyaranze ubuto bwanyu kuva mu gico bwenge? Je cyaranze ubuto bwanje. Je kweri narakunda gukina umupira. Narakunda kuririmba. Narakunda no kuja mu bintu vya atletisme byo kwiruka. Ego kenshi narakunda kwegera haya makonsere y'abaririmbyi nk'ubu kuntu baririmba gucuranga gukoresha ibitari. Ego ni urazi none kuvuza gitari jewe ndagerageza kwere gusa sindakimenya neza. Piano nayo piano nayo ndayizi. Yego cyane urumva ucaka gukora nk'indirimbo ntibikugora. Oya ntibingora kwere. Ego rero kuratubwiye ukuntu byagenze mu buto hari buze umuntu agenda camwo. Turashaka kumenya hagati muri kumwe n'abavyeyi bawe. Ego ni iki bakunda gukora kikabaryohera muhira? Muhira je kintu kenshi abavyeyi bankundira je kenshi kwirwaruka. Bajya abana batoya barakunda kuza ahantu ndi. Bere bakanyita n'amazina menshi kwera ukuntu nyene nabiyegereza. Muhira naho kintu mama yankundira je kenshi ndakunda ibikorwa. Narakunda gufasha abavyeyi. Yego je ndi n'umwana wa mbere muhira. Imfura? Yego ndi imfura. Ego muhira rero mama kabisa je namufasha ibikorwa by'abakurima kwaba guteka. Nk'iyo mvuye ku ishuri nkabafasha. Ego nuko je gikorwa mama yashimira muhira. Hagati ya mama na papa ninde yagukunda cyane? Oya bose barankunda. Muga gusa hagati yabo cyane cyane je mama kwera arankunda sana. Hahandi bavuga ngo kibura ntikiboneke n'umuvyeyi. Ni nyina w'umuvyeyi. Nyina w'umuntu. Bavuga ati papa urashobora kuronka uwundi ariko mama ntaboneka. Yego cyane. Biba bikaze umuntu ari mu bwo buzima kubera ko duza dusanga abavyeyi baba mama nibo usanga bitaha abana cyane gusumba abapapa kubera ko nibo bamaranye umwanya munini cyane. Yego cyane. Aha turavuye mu bwo buto bwacu tugeze n'iki gihe tugeze muno munsi cyo kuririmba umuziki w'u Burundi. Yego cyane. Watangiye kuririmba ufite imyaka ingahe? Yo jewe umuziki kweri nakubwiye mu ntango. Je kweri umuziki kuva nshiga primaire kuva nshiga 5e. Je no mwishuri ndiko ndaririmba. Basura n'ukuntu bagira hariho icigwa cyo kwishuri bagira cyo kuja imbere mu karirimbira amanota. Yego mu gihe cy'ama exam? Cy'ama exam. Kirya je kweri
nico catumye kimpa courage kugira ngo nanje ko naciye mbona yuko nanje mfise taha zo kuririmba urabandanya uraririmba candabandanya ndaririmba gushika yaho rero ntangura kuza ndandika indirimbo ziwanje ata muntu n'umwe yandikiye ndandika baransaba yuko mbere ku ishuri bansaba yuko no kwandika indirimbo ijanye n'ivya sida yego urayijako iyo ndirimbo candayandika waciye uyiririmba urayibaha canke vyagenze gute indirimbo narayanditse ndayiririmbira abakuru bari bati ico gihe mbere n'agashimira n'agatahana ugenda utwaye agashimira amakaye kweri barampaye n'imipira myinshi yego cyane umaze gufata iyo ndirimbo ukayiririmba kumbure ukayandika byose ukabitunganya ugatahana agashimwe inyuma y'iyo ndirimbo haciye hakurikira ibiki nyuma y'iyo ndirimbo bamaze kumva amajambo arimwo bakumva kari indirimbo yanditse neza irimwo ibisabwa byose yego baciye baranshimiye barampaye akabasha kweri akabasha katari gato yego cyane bigira nico bigufashije yego uratubwiye ukuntu byagiye bigenda watanga uririmba ku ishuri impano yawe irazamuka nibaza ko n'amashuri wagumye uduga kumbure hariho igihe rero uvuga ati utarandika iyo ndirimbo utariyumvira no kuba wo kwandika za ndirimbo zawe zose wiyumvira yego niyahe ndirimbo wakunda kuririmba y'umusitari runaka mu Burundi indirimbo y'umusitari je kenshi nakunda kuririmba ukiri muto kijya gihe nkiri muto kera narakunda kuririmba indirimbo ya Kidumu ivuga gute hari indirimbo yabo ngo iburyo ibuba iyo ndirimbo narayikunda sana kweri yego hama rero murakura muri kumutegura kumbure impano yanyu muyitegura hirya no hino muyica hirya no hino muyica ku makanda hirya no hino yego haba hari umuntu uvuga ati je kweri ndi mu ibi bintu ariko ndafise umuntu ngirako nk'icitegererezo nkarora umudo wawe umuntu uvuga ati yamara nanjye ndashaka kuririmba nkanaka abo bantu bashobora kuba bahari mu buzima urashobora kutubwira umuntu yari nk'akarorero mu buzima bwawe bw'umuziki w'u Burundi mu muziki kabisa uwo muntu arahari kandi si n'umwe gusa jewe abaririmbyi bose b'u Burundi ndabakunda kuko nabonye bari mu batuma idarapo ry'igihugu riduga kwa ziriya ndirimbo zabo bakavuga ati burya no mu Burundi ntituzi burya bagusaba bakoresha canke boba bakora canke boba basijya imibereho nyene y'ikirundi ariko n'indirimbo ziratuma zijabuka hanze bakamenya ati eske burya mu Burundi hari impano yego jewe nk'umuririmbyi jewe nogira ko ubu anyispriya mu buzima bw'iwanje nogira ko ndakunda B-Face n'ubu ahantu yo bari anyumva je ndakunda B-Face rap yuda ndamukunda sana kabisa ujya mwana yego ariko amaze kuduha indirimbo nshasha nyine abantu yarabaryoheye kumbure ngira nawe yarakuryoheye ku rukundo yego cyane B-Face on the floor ni umuririmbyi mwiza navuga ko nawe ari mu bariko barakora cyane mu kino gihe ariko ni byiza kuba ufise umuntu ugirako yego sinzi nawe uririmba ubwoko nk'ubwa hip hop canke uririmba indirimbo zimeze gute mu muziki wacu jewe tahaye wanje ahantu iri style no ndirimbamwo ndakunda hip hop cyane yego muratubwiye ibintu byinshi babigiye bitandukanye ariko bwa mbere muri presentation yanyu mwatubwiye ko musanzwe muri abajeshi yego ibyo bintu biba byoroshe gufatikanya uyu muziki hamwe n'ibi bintu byo kuba uba uri mwayo mabanga y'inzego z'igihugu akazi nta muntu yokafatikanya n'ibindi kuko murazi yuko gisirikare kiba ari gisirikare nyene ariko mugabo hambavu y'akazi tukaba turi n'abaririmbyi burya hajya mu gisirikare barakunda abasirikare cyane bafise morale baririmba ku buryo bwaho naho bari ku rugamba mushobora kuvuga mukaririmba nyine kugira ngo umwasi ni kwa ko niba bari muri siporo kazumva bari ko bararirimba kumbure ntibanaruha yego rero akazi kuba turirimba no kuri ntaco bitwaye ariko nikosha dushira umutwe cyane mu muziki
twobaza tugakora akazi hama umuziki ukaza hanyuma akanya kabonetse tukabandanya ivyo vy'umuziki. Muravuga ko rero kumbure umuziki nakantu nyene muntu ashiramwe arose umwanya. Ego. Okay. Ibyo bintu biba bitorosha ariko buke buke bizogenda neza, buke buke ibintu bizotera intambwe ibidasanzwe kumbure no mu muziki w'u Burundi nawo nyene urakeneye abantu nk'abawuserukira kumbure no mu gisoda hariya akaba yabaririmbye. Ego cyane. Rero murafise ahantu umuntu ashobora kuba yotorera indirimbo haba hagiye hatandukanye. Muramaze gukora ibikorwa byinshi maze gushira ku rubuga kumbure barubwire ku mbuga ziba zigiye zitandukanye. Dushaka kumenya hanini umuntu arondera indirimbo zanyu yoca zitorera hehe neza na neza n'izina ashobora kuzitorako. Ya indirimbo ziwanje ziri kuri YouTube hamwe no kuri Facebook honyene. Izina naryo ryo kuri page ya Facebook wandika Fabre J Plateau 57 hama kuri YouTube wandika irya zina nyine ry'iwanje ninzobona nka Fabrice. Mumaze gushira indirimbo zingahe kuri YouTube? Ya indirimbo ziri kuri YouTube zishika 3 ariko hariho n'ibindi bikorwa tukiriko turatunganya bitarahera n'izindi ziri mu studio zitarasohoka. Iya mbere yagiye kuri YouTube yitwa gute? Ya iya mbere yagiye ko twayise iyi siragoye turi kumwe n'umugenzi wanje twa Pasbi. Ego. Pasbi ndamwibuka cyane. Ego. Iyindi nayo ya kabiri yitwa gute? Ya iya kabiri yitwa Ewe Burundi. Iya gatatu? Iya gatatu ni ya mapiano. Umudiho wa piano bayitwa Birthday Sing. Iyo rero Ewe Burundi urashobora kuturirimbira agace gato? Ya ego. Uko. Ewe Burundi we sagarara usagambe uri igihugu ciza gitengatiye ivyiza vyinshi. Ewe Burundi we sagarara usagambe uri igihugu ciza gitengatiye ivyiza vyinshi. Ufise ibiyaga ufise ibibira ufise imisozi ufise intwari zishitse ubugabo. Nzogukorera nzokugwanira nzokurata no mu makungu. Nzogukorera nzokugwanira abatakuzi nabo bakumenye. Ya murakoze cyane. Uburundi bwiza, Uburundi bwacu, igihugu ciza cyane cyacu cy'u Burundi turagikunda. Kumbe n'abaririmbyi hagiraho bakiririmba ni byiza kubera ko yumva iyo ndirimbo mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi. Ya igihugu nta muntu atokiririmbira. Nukuri atari hamwe nyene ibintu nyene bigorana bajya bansinya abansi b'igihugu bo ntibabura. Mugabo kweri ariko turabaririmbyi ahari twa dukwiye kuririmba indirimbo z'akaranga gayagiza bijya bintu twebwe nyene by'abasogokuru ba kera twe twakoze twumva kandi twari dufise abantu nyene baduhaye ama ide neza. Nako tukaca tubicisha mu ndirimbo kugira ngo igihugu cacu kigume camamara muri byose. Yego. Murakoze cyane ariko iyo ndirimbo tuko turayumviriza ukaba watubwiye kukunda hip hop nka kuzijya ndirimbo novuga zaba Be Face on the Floor. Ya hari indirimbo baba bararirimbye igomba kuja mujya mudiho wa Be Face on the Floor akunda kuba yoririmba. Ya indirimbo ya hip hop ego irahari. Rimba gatoya gato cyane ga. Ya Fabre J mwaratubuze turihorera muradufuba tukiri bazima nakwe tubanza turirabika muja mu radio mukiyemera baha beat mutera squat mugeze mu radio mukiyemera ivyo byose mukora twe twamaze turaza baha beat mumaze gutera amaswata ivyo byose mumaze kubitera. Fabre J nije ngaruse kwi beat kwi rap. Ya murakoze cyane. Muratubwire byose bari ibintu biryoshe bari ibintu by'amavuta biteye igomwe ku muririmbyi wacu kumbure byisi turabiyaga buke buke ko amaze gushika mu bwami bwa Burundi. Byinshi tuzobiyaga kumbure nzuza ndabarondera bimwe tuyagamwe bigiye bitandukanye. Nake kajambo ubwira bariko baradukurikirana? Ya akajambo no ubwira bariko baradukurikirana ecame nambere uko bonshigikira. Ntibafate yuko no ndi umusirikare no bankora ku kazi k'igihugu mugabo umve ko nanje mfise impano yo kuririmba bakanshigikira mu bikorwa byanje
kubaja ku ma Facebook bakandika Fabre J Plat 257 bakaja no kuri YouTube bakandika nzobona impa Fabrice utushobona ibikorwa byanje yego cyane murakoze cyane ka tubashimire kiganiro twigakize ngaha kumbure byinshi turabiganira nabashimire namwe yego muheza giwe